Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo anvi kone, e si enn dimoun li fors enn dimoun pou fer serman, pou trap Koran, e fer pran langazman ki li pou arete avek haram, eski gagn drwa sa? Sa form de pratik la pa gagn drwa, parski nou pa inpoz dimoun lor enn dimoun enn kiksoz. Tawba, se ant enn kreatir avek Allah. Sa ki nou kapav fer, nou kapav konsey enn dimoun. Antan ki enn paran, par exanp, mo kapav ordonn enn dimoun pou demann pardon. Mo kapav sanksionn li pou bann erer ki li finn fer. Me selman pardon, se enn aksion ant le kreatir avek so kreater, avek Allah. Savedir ant enn dimoun avek Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir si enn dimoun, mo anvi fer, par exanp, enn dimoun inn fer enn erer, inn fer enn pese. Par exanp, li finn zwe lekours, par exanp. Alor donk, mo ena koler avek li antan ki enn paran, oubien enn misie, enn madam, li ena koler avek so misie antan ki li antan ki enn epouz. Li dir, "To'nn fer enn haram, to oblize demann pardon. To oblize demann pardon, demann Allah pardon. E pran Allah kom temwin ki to pou arete fer sa." Wi, dan sa ka la, wi, dan sa fason la, wi. Me selman, pran Koran, met dan so lame. Inpoz lor li. Dir aster, dir, mo fer serman lor nom Allah, Koran la dan mo lame ki mo pou arete. Sa, non, nou pe fors enn dimoun pou demann pardon, pena sinserite ladan. Parski pardon, li exiz sinserite. Kan ou pe fors li, ou pe met li dan enn sitiasion difisil kot li pa pe fer li par sinserite, e ou kapav fer li gagn pinision akoz sa. Dezieman, trap Koran, fer serman, li pa form parti dan nou pratik. Pa exist dan sunna sa. Sa se bann ghair qawm ki finn met sa. Par exanp, kan ou al lakour, fer ou poz ou lame lor Labib, par exanp, pou fer serman. Alor donk, kan mizilman ale, dir ou poz ou lame lor Koran. Pa exist sa form de serman. Nou fer serman ant nou avek Allah. Mo fer serman lor nom Allah. Me si enn dimoun inn poz lame lor Koran, me li pe trap Koran, li pe dir, "Mo fer serman lor sa Koran." E so lintansion, kalam Allah, wi, pena okenn problem. Me trap Koran koumsa mem fer serman, avek, mo fer serman, mo trap Koran, mo fer serman, sa li pa form parti dan prinsip Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mo gagn drwa fer serman lor Koran, e mo lintansion se kalam Allah. Me trap Koran dan lame, mo dir, "Ala Koran dan mo lame, mo fer serman lor sa Koran la," sa li pa prinsip kouma nou pe dir. Savedir, ou pa gagn drwa inpoz lor enn dimoun pou fer serman devan ou, parski pa pou ena sinserite, e plis ou pa gagn drwa fors li pou trap enn Koran e answit fer enn promes ki li pa pou fer sa, parski pena personn ki ena garanti ki li pa pou refer pese. Me nou pran langazman avek Allah, nou fer nou zefor. Savedir nou bizin konsey enn dimoun, ankouraz enn dimoun pou li demann pardon, exiz de li pou li fer pardon, me selman, finalman, pardon la, se ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa donn sadaqa a enn non-mizilman? Alor, nou gagn drwa fer sadaqa dan tou fason. Nou gagn drwa, vedir, sadaqa vedir, par exanp, nou pe donn larzan avek lintansion ki Allah rekonpans nou. Nou pe donn larzan, nou pe donn manze, pena okenn problem. Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa fi kulli kabidin ratbin ajrun." Alor donk, dan tou kreatir ki vivan, ki so lefwa vivan, setadir, par exanp, setadir, se enn fason parle pou dir ki enn kreatir vivan. Ninport ki kreatir ki ou donn li a manze, ou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, ou'nn fer sadaqa, ou'nn tir manze, ou'nn donn enn miskin ki li enn non-mizilman, ou'nn donn li manze, ou gagn rekonpans avek Allah. Li dan lapenn, ou'nn tir li dan lapenn isi dan det, ou'nn donn li enn larzan dan enn form sadaqa, ou'nn tir li dan sa det la, ou gagn rekonpans avek Allah. Me kondision ki inportan, se ke ou get ou kalite osi, ou pa negliz ou kalite, ou pa negliz bann mizilman kouma oumem. Dezieman, ou pa donn sadaqa enn ghair qawm, enn non-mizilman ki li, li ostil vizavi Lislam. Li fer Lislam ditor, li fer so bann vwazin mizilman ditor. E sa bann kalite dimoun la, ou pa ed zot. Me si enn non-mizilman, li enn bon vwazin, li zanti, oubien petet kan ou donn li, kapav demin kapav anbras Islam, li azir bien anver ou, sa bann kalite dimoun la, wi, ou kapav donn zot, lintansion sadaqa, ou gagn rekonpans, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn lisien ras, mo finn aste, mo lakour bien gran e ferme partou, mo finn met sa lisien la avek lintansion pou gardien. E par so prezans, bann vwayou osi pa pou rod rant dan mo lakour. Me vi ki mo enn dimoun ki mo bien kontan zanimo, parfwa mo pa kapav kontrol mwa, mo santiman, mo arive zwe avek li e les li zwe avek mwa. Mo panse ki mwa Mo panse dir mwa ki li osi li enn kreatir Allah, alor et zanti anver li. Me mo fer sa zis avan ki mo al pran enn bin. Koumsa, anmemtan mo kone ki mo deza pe begne apre sa. E mo abitie pran li, al amenn li marse, zis pou li kapav oriant li bien dan so landrwa ki li reste. Eski mo pe fer kit erer? De lapar de nou frer Nayaz Boulaki. Innamal a'malu binniyat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, tou bann aksion baz lor ou lintansion. Eski vreman ou'nn aste sa lisien de ras pou vey ou lakour? Parski boukou dimoun azordi, zot pa aste lisien de ras pou vey zot lakour. Li finn vinn enn sinbol de grander, enn sinbol larogans, enn sinbol, vedir pou gagn latansion. Sa se mazorite bann dimoun, kan zot gard enn lisien koumsa, se zis pou atir latansion lor zot. Alor, pena okenn itilite ki zot servi sa bann lisien. Swa ena dimoun, zot swegn sa bann molos la, sa bann lisien de ras, zis akoz, parski zot get sa dan televizion, inflianse par media. Alor, zot, si zot anvi fer parey. Oubien, enn lot dimoun, li, li finn gard sa bann lisien de ras, parski kiltirelman, li finn et andoktrine. Sitan li finn res dan Lerop avek bann rerkom, li finn trouv zot gard lisien, li osi, sa finn enn form, enn parti dan so kiltir li osi. Me si ou lintansion vreman, sa se ant ou avek Allah, mo pa pou kone mwa. Si vreman ou finn gard sa lisien la akoz ena enn nesesite pou garde, pou anpes bann vwayou rant dan ou lakaz, bann bandi, parfwa zot rantre, oubien zot kas mang, oubien zot rantre, vedir zot kapav kokin. Alor, si ou finn gard sa lisien la kom enn diswazion pou anpes dimoun rant dan ou lakour, me pena okenn problem dan sa fason la. E pou zwe avek ou lisien, ou al begne, pena okenn problem. Me selman, vedir, ou pe, definitivman, kan lisien dan ou lakour, li abitie avek ou, li pou rod zwe avek ou. Pena okenn mal, pena okenn plas ki anpese. Me selman, si enn lisien finn tous so lalang avek ou, ou bizin lav ou lekor. Ou bizin lav ou lekor, parski so lasaliv, li najis, li inpir. Kouma ou dir, ou al begne apre sa, alor donk, dan sa ka la, pena problem. Ou pe sorti avek li, ou pe fer li marse, pou ki li gagn, pou li kapav oriante dan so landrwa. Li depann so lintansion ankor, ou lintansion ankor enn fwa. Eski vreman ou pe fer li marse akoz sa lintansion la, oubien ou pe gagn enn ti loner atraver sa, ou pe gagn enn ti latansion atraver sa, oubien dimoun pe pran ou pou enn gran dimoun, pou enn bos, kouma nou dir dan nou langaz, ou kone. Si vreman ou pe, pou so prop lasante sa lisien la, pou ou pe fer li fer lexersis, li bizin marse. Anmemtan, li kapav, dir pou li kapav konpran, sitie limem sa lisien la kouma li ete. Alor donk, ou lintansion, pena okenn mal, si ou lintansion, kouma ou pe dir, Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn dimoun, li nouri mouton, li larg sa bann mouton lematin pou li al manze partou kote. Si li fer zaba, eski gagn drwa manze, oubien bizin atas li 3 zour, lerla fer zaba, de lapar de nou frer Naim Choichou. Alor, donk, pena pou atas li 3 zour. Sa lalwa la, atas enn zanimo 3 zour, lerla fer so zaba, se zanimo ki nou apel li jallala. Jallala, se kwa? Jallala, se ninport ki zanimo, li kapav enn mouton, li kapav enn kabri, li kapav enn bef, li kapav ninport ki zanimo ki nou konsome, li kapav pwason. Si sa bann zanimo la, zot finn konsom inpirte, zot finn konsom bann inpirte, lasel dimoun, oubien kiksoz ki malprop. Si sa bann zanimo la finn konsom sa, dan enn fason, vedir, eksesiv, savedir, enn bon parti de so dayet, toulezour, li finn nouri, li finn et nouri de bann kiksoz ki malprop. Alor, dan sa ka la, lerla pandan 3 zour, dan enn fason parle, sekestre zanimo la e nouri li avek bann kiksoz ki prop pandan 3 zour, pandan 72 erdtan. Lerla, apre sela, so laser li revinn prop. So laser li revinn prop, lerla kapav fer zaba. Par kont, dan ka sa mouton la, alor kan li finn andeor, li finn mars marse, mouton ki li pou manze? Li pou manz lerb. Mouton pa pou manz laser, pa pou manz kiksoz koumsa. Savedir, si li finn manz lerb, li finn manz fler, li finn manz feyaz, pena okenn problem ki kan ou ramenn li dan ou lekiri, lemem zour ou kapav fer so zaba e li halal, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, vaksin Covid pe vinn obligatwar, eski nou bizin fer li? De lapar de nou ser Warda. Alor, kestion la, li sinp. Si pe obliz ou, ki ou kapav fer? Par exanp, si ou enn ansegnan ou enn profeser, alor donk, le gouvernman pe inpoz lor ou pou ou kapav ansegne, ou bizin fer vaksin, sinon ou pa gagn drwa rant dan lekol. Kouma pou fer? Ou pou deor dan ou travay? Savedir, dan sa ka la, ou pena swa. Aster ou pena enn lazistis dan Moris, enn lakour ki pou kapav fer ou defann ou drwa. Parski, kelkepar, li pa, dan enn fason de parle, pe inpoz lor dimoun. Nou pena enn liberte, pe ras nou liberte kan pe inpoz vaksin lor nou. Me selman nou pena enn lazistis, kouma nou dir, ki pe defann drwa de bann sitwayin. Nou pe viv dan enn lepok kot lazistis osi, li pe sibir presion, presion bann gouvernman. Lazistis nepli kapav, kouma dir, finn atas labous de lazistis, zot pa kapav koze. E sa, li o nivo lokal e internasional. Alor donk, nou trouv nou dan enn sitiasion kot nou pena swa, nou vilnerab. Si ou trouv ou dan sa sitiasion la, be, ou pena swa, kestion la mem pa poze. Ou bizin fer vaksin, sinon ou pou vinn somer. Alor donk, me selman si ou ena enn alternatif, ki ou kapav pa fer sa vaksin la, alor donk, tan mie pou ou mem. Parski o nivo mondial, pe inpoz vaksin, ki lobzektif deryer sa vaksin la? Eski vreman vaksin la, li benefik pou lasante dimoun? Eski vreman vaksin la, li enn proteksion? Eski vaksin la, li pou protez dimoun? Oubien vaksin la, demin ena enn hidden agenda deryer sa vaksin la, demin tou sort kalite maladi pou sorti avek ou, oubien demin kapav kontrol ou atraver, vedir, kre bann lezot problem dan ou lekor. Allahu a'lam, nou pa kone nou, mo pa kapav dir ou lor la. Ni mo kapav avoy sa, ni mo kapav denie sa, ni mo kapav konfirm sela, ni mo kapav denie sa. Parski ena de rezonnman o nivo internasional de tou bann dimoun ki pe koze. Ena dir sa se enn danze, se enn piez, se enn manipilasion. Ena dir non, pena nanye de mal ladan, ou gagn drwa mete, ou fami, ou zanfan, tou mete. Alor donk, ou depann ou konviksion. Si ou trouve ki ou pena swa, be ou bizin mete. Ase si ou trouve ou ena bann lezot opsion ki ou kapav pa met sa vaksin la, alor donk, mwa mo ti pou dir ou pa mete. Me selman sa li depann ou diskresion, ou kapasite, ou konviksion. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. Salam aleykoum, Profet, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki li per pou so oumat, li plis per bann savan egare. Kouma enn hadis ki raporte par Musnad Ahmad, bann ipokrit ki avek enn lalang ki fite, ki konn koze. Alor, aster, lemenn, kouma enn personn kapav idantifie ki savan so parol li pou pran, e pli inportan, ki savan so parol ki li pou konfirme, ki an konformite avek Koran ek Sunna. Parski tandans ki ena azordi fer krwar ki, kouma dir, zis enn sel pei ki ena tou savan oblize swiv Koran Sunna, e ki leres non. Kouma enn lemenn, kouma nou kapav evit bann ki mansione dan sa hadis la e pran konesans ek bann ki lor Sunna, de lapar de nou frer Mohammad Gibran Oudin. Sa ki mo'nn konpran dan kestion frer Mohammad Gibran Oudin, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met an gard kont bann savan ki egare, bann savan ki finn et manipile, bann savan ki manipil dimoun, bann ki ipokrit, ki pa sinser. E dezieman, kifer li pe gagn traka, parski azordi, li finn remarke kouma li paret o nivo internasional, ki ena de kalite savan oubien trwa kalite savan. Ena enn kalite savan ki zot kontrole par Leta. Gouvernman inn aste zot lavi. Gouvernman inn aste zot vant. Inn aste zot konsians. Inn aste zot konsians, inn aste zot konesans. Sa ki gouvernman la dir li, si gouvernman la dir, "Mo le to dir sa halal," li pou dir halal. "Mo le to dir sa haram," li haram. Gouvernman la dir, "Mo le to dir sa lennmi la nou kamarad sa," li pou dir. Savan la, li vini, li pou dir. "Mo le to dir sa nou kamarad la kom lennmi sa," li pou dir. Sa, se enn premie group savan. Alor donk, bann savan ki zot finn vann zot konsians, zot finn vann zot din, akoz sertenn kiksoz dounia, sertenn benefis dounia. Nou ena enn deziem kategori de bann savan, ki zot, zot bann las, zot pa kapav koze, zot per pou koze, zot per zot lavi, zot per zot travay, alor zot prefer res trankil, zot per problem, zot per persekision. Zot pa ni koze, li mwin grav ki sa premie kategori savan. Zot pa ni koz fer halal vinn haram, haram vinn halal, me selman zot pa koz laverite, zot res trankil. Sa osi, nou ena enn deziem kategori de bann savan. Alor, trwaziem kategori de bann savan, nou ena bann savan ki vreman, zot pe viv, se bann vre eritie di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa bann savan la, zot napa per pou koze. Zot napa per pou koz laverite. Pe inport dimoun kontan oubien dimoun pa kontan. Pe inport gouvernman kontan oubien gouvernman pa kontan. Pe inport demin zot et persekite oubien zot pa, oubien zot gagn trankilite. Enn de bann lexanp de sa bann savan, sa se mo lopinion sa, Enn de bann lexanp de sa trwaziem kategori la, se Al-Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani, rahimahullah ta'ala. Imam Al-Albani, rahimahullah ta'ala, kan li ti koze, li pa ti gete ki gouvernman pou dir, ki larenn pou dir, ki prins pou dir, ki lerwa pou dir, ki dimoun pou dir, ki oummat pou dir. Enn fwa, si laverite li pou koze. Alor donk, kouma nou kapav konpran enn savan, li dan sa kategori la? Savedir savan la, li, li pa get konsekans. Si laverite, li pa pou gete ki dimoun dir, eski dimoun kontan, eski dimoun pa kontan. Laverite se kwa? Laverite se Koran ek Sunna. Laverite se Koran ek Sunna. Laverite se pa parol savan. Savan se enn mwayin pou konpran din. Me laverite se Koran ek Sunna. E Koran, Sunna, se pa monopol enn pei sa. Pena okenn pei dan liniver ki ena monopol lor Koran ek Sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li enn kiksoz tre grav pou nou al krwar oubien pou al fer dimoun krwar ki Koran, Sunna, se monopol pei X, tel pei. Se monopol Pakistan sa, zis savan Pakistan ki lor laverite. Sa se enn inzistis. Oubien zis savan ki'nn aprann dan Lenn ki lor laverite. Sa se enn inzistis. Oubien zis bann savan ki Larabi ki lor laverite, leres tou bann inbesil. Sa se enn inzistis. Alor donk, enn mizilman, ki li bizin fer, enn layman, li bizin servi so lintelizans, parski layman, kan nou pe koz layman an islam, li kapav enn medsin, li kapav enn inzenier, li kapav enn ansegnan, li kapav enn gran biznesmenn. Savedir li layman kote islam. Me li ena lintelizans. Alor, kan dimoun ena lintelizans, li fer so lespri travay, li pou kone ki, si vreman li pa'nn avegle, li pa'nn les limem anbobine par bann dimoun, li pa'nn rant dan bann group ki finn fer li vinn aveg, li pou konpran eski savan la pe rod manipil li. Li pou konpran eski savan la, li pe rod badine avek larelizion, parski li ena lintelizans. Me anfindkont, apre sela, lerla li gete eski parol savan la, li konform avek Koran ek Sunna oubien non. Parski kan savan la pou koze, li ena enn limit dintelizans ki li kapav kont-verifie atraver internet, oubien li poz kestion bann lezot dimoun ki ena konesans, pou li rasir limem, eski savan la inn anbet li la, oubien savan la pe koz vre. Par lord Allah, alhamdulillah, azordi lakonesans sitan inn demokratize, alor pena personn ki kapav manipil nou. Kan ou trouv dimoun pe et manipile, parski zot kontan et manipile. Akoz sa ki dimoun pe gagn anbete. Me sinon, si enn dimoun pe sers laverite, li pe anvi konn laverite, azordi, nou ena plizier fason pou verifie e kont-verifie parol ki enn savan pe dir nou. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, eski ou kapav explik sa hadis, "Sham is the land of resurrection"? Savedir isi, sa hadis la pe koz konsernan Yawmul Qiyamah. Vedir ke ena enn hadis kot pe dir, Sham, se laplas kot pou ena rasanbleman zour Qiyamah. Alor, sa dimoun la pe dir, ena dimoun dir ki zour Qiyamah pou pran plas lor Arafat. Eski li vre? Eski kot Arafat mem ki Adam ek Hawa ti zwenn lor later? Alor, dapre hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Baytul Maqdis ardul mahshar wal manthar." Alor, kan lafin dimond fini arive, kan Allah pou refer tou kreatir viv, zot tou pou rasanble, insan, djinn, zanimo e bann anz, zot pou rasanble kot sa? Dan laplenn de Baytul Maqdis. Kot sa, sa? Lor later azordi, se dan Lapalestinn. Palestinn azordi, se samem plas kot dimoun pou rasanble apre Yawmul Qiyamah. Me selman sa later la, se pa sa later la sa. Se pa sa Palestinn azordi la sa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan later pou fini vinn lapousier, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Idha dukkatil ardu dakkan dakka." Kan later pou exploze, pou pilverize an pousier. Kan later pou fini vinn lapousier, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonstrir later. "Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Kan Allah anvi enn kiksoz, li dir li exis, e later pou revini. Dan Koran, Allah dir li pou rekonstrir later, "Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard." Le zour kot nou pou resanz sa later la par enn lot later. "Was-samawat", e nou pou resanz set lesiel la par set nouvo lesiel. Allah ena kapasite, Allah for. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou refer enn lot later, refer bann set lesiel. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, sa nouvo later ki Allah pou fer la, avek sa lapousier ki Allah, sa later ki finn vinn lapousier la, Allah pou refer sa later la, apartir de sa lapousier la, vinn enn lot later, me selman li pa pou ron, li pou plat. Sa nouvo later, zour Qiyama la, kot la, vedir pou ena rasanbleman, pou ena zizman, li pou plat. So sant, se Lapalestinn. Savedir kot Lapalestinn ete, se lamem sant, vedir, du rassemblement au jour du Qiyamah. Eski Adam alayhi salam e Hawa finn zwenn lor later dan Arafat? Mo pa kone, pena okenn hadis lor la. Si ena hadis, ou kapav fer mwa kone, selman mo pa okouran okenn hadis. Donk, pou mwa, ziska prev di kontrer, se enn kiksoz ki fos, se enn zistwar ki dimoun finn rakonte. Kestion swivant. Salam aleykoum, si enn dimoun ena kas likid 70 000 roupi e li ena 73 gram bizou, kouma li bizin tir zakat? Explike. Alor donk, de la par de nou ser Zuleika C. Alor, sa ki mo rekomann ou, ou tir zakat lor 70 000 roupi lor valer silver. Ou tir zakat lor 70 000 roupi valer silver, 2,5 poursan 70 000 roupi, me konsernan 70 gram lor la, pena zakat lor la. Savedir si ou rises selman sa, 70 000 roupi plis 76 gram lor, alor donk dan sa ka la, ou tir 2,5 poursan 70 000 roupi, valer silver, savedir ou benchmark lor silver, 2,5 poursan 70 000 roupi, e konsernan sa 76 gram lor la, pena zakat pou ou lor la. Kestion swivant. Enn ti bebe ena 1 an, sak fwa so mama met lektir Koran, lakaz li plore. Alor, pa vedir nanye sa, pa vedir ena diab. Fodre pa nou met latet dan diab, lamem ki dimoun gagn diab. Lamem dimoun posede par Shaitan. Parski Shaitan trouve ou enn dimoun fasil, fasil pou anbet ou. Enn zanfan, li kapav plore kan li tann Koran, parski ou met Koran for. Oubien ou finn met enn dimoun ki pe lir, li pe kriye, li pe lir. Parski ena plizier dimoun ki li lir Koran, ena dimoun kan li lir Koran, ena trankilite, ena dimoun li kriye kan li lir Koran, ena dimoun li sante kan li lir Koran, li depann ki kalite lektir ou finn mete, nimero 1, li depann ki kalite for ou met sa lektir la. Alor donk, li kapav dan plas kot trankil, ou finn met sa enn kout, linn sote, linn koumans plore. Alor, pena nanye ki indik ki dan sa, ziska sa informasion ki ou finn donn mwa la, pena nanye ki indik ki ou zanfan ena diab avek li. Kestion swivant. Salam aleykoum, enn misie ou enn madam ki ena travay halal, me zot pli interese pou al dan travay akoz kamarad, asize, koze, manze, bwar ansam, titwaye avek bann koleg opoze. Eski sa, lapey la, li, alafin di mwa, li halal, dan sa fason la? Wi, lapey la, li halal. Pena okenn amalgam ant lapey avek li pe badine avek so bann koleg. Badine avek so bann koleg, li pena nanye a fer ek travay la, sa, li andeor travay la. Alor, so larzan li halal, me selman sa aksion ki enn tifi, enn madam, li al travay, li al badine ek zom laba. Oubien enn misie, li al travay, li al badine ek bann madam marye, bann vie fi, oubien bann ki menaz inn kase, oubien bann zenn fi. Sa, li kont Islam. Me selman, pena nanye a fer ek so travay. So travay halal, me selman sa aksion la, li tre grav, li anti-islamik. Kestion swivant. Salam aleykoum, Islam modernis existe? Mo tifi, kan li sorti, li rant tar. Li rant lakaz tar, pa gagn drwa ed so mama, parski mo enn vie dimoun, mo enn vie lepok. An retour, mo mem mo gagn kriye, eski ki dinn dir lor la? Ou tifi, swa ki li pe servi bann argiman, pe profit lor ou, swa ou tifi, li pa pe servi so lintelizans. Ki dinn modern? Savedir kan dinn modern, li gagn drwa mank respe so mama, papa? Eski dan dinn modern finn montre sa? Mem dan larelizion kretienn, dan okenn larelizion pa montre sa. Enn zanfan abiz lor so mama. Enn zanfan mank respe so mama. Pourtan, dan Lamerik, bann Amerikin, ki zot pa mizilman, se enn de bann kiltir amerikin, sirtou bann ki pratikan, bann kretien pratikan an Amerik, zot ena enn gran latasman avek zot paran, mama, papa, sirtou mama. Zot ena respe. Enn dimoun li kapav finn vinn enn vedet, li finn vinn enn gran vedet popiler, me selman li ankor gard so mama avek li, li ankor flat so mama an piblik devan televizion. Ena vinn fer konpetision, kan li gagn pri, li dir, premie kiksoz ki bann la dir li, ki to pou fer avek sa? Dir, non, mo pou aste enn lakaz pou mo mama, parski mo mama inn get mwa depi mo zanfan. Alor, ou mizilman, ou enn dimoun ki inn gagn Lislam, ou inn gagn kado iman, ou azir koumsa ek ou mama, be, swa ou enn inbesil, swa ou pa pe konpran, swa ki ou pe servi sa kom enn paravan pou ou kapav rantre, sorti, pou ou pena kontrol, pa kone ki ou pe al fer andeor. Alor donk, sa ki ou pe fer, li grav, pena, sa pa Islam modern, sa se lalwa Seytan, sa pa Lislam, sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dinn Allah finn donn valer mama, papa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir dan Koran, "Wala taqul lahuma uff." Na pa dir ou mama ouf. Aster ou pe kriye ek ou mama. Alor, ouf ou pa gagn drwa, ou pe koz, sa Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Koran, "Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa." Viv avek zot, akonpagn zot dan lavi, dan tou kiksoz ki bon. Donn zot enn koudme. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. O Allah, gagn pitie lor mo mama, mo papa, kouma zot finn pran mwa kont, zot finn elve mwa depi mo lanfans. Sa se Lislam. Sa Lislam la, sa bann lalwa ki ou'nn tande la depi Koran, li pa pou sanze ziska Yawmul Qiyamah, me ki Lislam modern ki nou pe koze? Sa se Lislam depi ou lespri. Se pa Lislam modern, sa tifi la pe fer enn gran erer, li pe gagn boukou pese avek Allah, li bizin retrakte. Alor donk sa se pa enn kiksoz pou ansegne sa. Enn kiksoz ki tou dimoun kone sa. Sa tifi la, sa ki li pe fer, li pe amenn rol. Alor li bizin fer tawba, retourn ver le drwa semin avan ki Allah sanksionn li. Kestion swivan. Salam aleykoum, nou'nn aprann par lasians ki bef e dairy cattle industry, li enn parmi bann kontribiter prinsipal pou sanzman klimatik, global warming, et cetera. Dimoun pe prodwir laviann an ekse atraver lemond e sa pe ogmante zour apre zour. Bann exper inn dir ki enn fason efikas pou diminie global warming, se diminie konsomasion laviann. Eski ou panse ki li bon pou konsiantiz dimoun pou pa manz laviann oubien ou manz mwins, dan enn bi ekolozik? Sa se bann zistwar a fer dormir debou ki media pe vann avek ou. Fodre pa ou rant dan sa piez. Si vreman sa ti vre, ki ti bizin fer? Se bann prodikter laviann ki bizin diminie zot prodiksion, se pa konsomater. Konsomater, bann prodikter laviann pe fer miliar lor latet dimoun. Me selman ou ki bizin pey lepo kase, non. Savedir, si tou dimoun finn trouv sa, se enn realite. Premierman, bizin kapav verifie reelman. Eski selman laviann, prodiksion laviann ki pe fer sa, oubien lezot kiksoz? Oubien, vedir lindistri touristik, oubien lindistri militer, oubien bann lezot lindistri ki ena. Ou bizin gete aster ki proporsion lindistri bovin ki pe fer sa lefe de ser, pe detrir lozonn. Bizin gete si vreman sa lindistri, vedir bovin, bef, et cetera, pe detrir lozonn, se zot ki responsab a 50 % a monte. Savedir, wi, la ena enn problem. Me pa vinn dir ki zis lindistri bovin ki pe fer sa, alor ke militer, bann resers militer, bann lindistri touristik avek tou zot bann malpropte, tou bann lezot lindistri, petrol, et cetera, charcoal, bann polision ki pe ena. Alor, tousala pa pe fer nanye, zis lindistri bovin. Sa, deza li enn inzistis, li enn mansonz. Alor donk, premierman, si vreman ti ena sa, lerla, lexanp vinn dan o. Bann gouvernman bizin pran zot responsabilite, fer diminie prodiksion zot laviann zot. Me non pa, mwa, mo enn ti dimoun, pe fer mwa aret manz laviann. Me nou, antan ki mizilman, nou toultan ena enn zis milie. Nou pa manz laviann a lexe, me selman, Allah kan pa finn fer laviann haram pou nou, nou pa fer laviann haram pou nou. Si nou, nou anvi, par prinsip, nou pe diminie nou konsomasion. Eski ou krwar kan ou pou diminie ou konsomasion, savedir li pou arete? Lindistri la pe mars parey li. Si lindistri bovin, li pe prodwir par zour 10 tonn laviann, 100 tonn laviann, 1 milion tonn laviann o nivo mondial pandan enn zour. Me si ou aret manz laviann toulezour, manz laviann enn fwa par semenn, eski li pou aret prodwir 1 milion? Li pou prodwir 1 milion parey li. Savedir, sa argiman la, se bann argiman ki pe fer bann dimoun perdi letan. Fer ou ale al fer manifestasion, vedir pou sov later, me selman bann gran kapitalis, zot pe kontign detrir later. Alor, si vreman nou sinser, si vreman sa bann mekreyan la ti sinser, se zot ki ti bizin fer zefor pou kapav protez lanatir, pou kapav met enn frin avek bann vre rezon ki fer lozonn e, vedir nou klima, global warming, vre rezon, bizin get ayer. Se pa selman lindistri bovin, me petet li form parti ladan, me se pa rezon prinsipal. Alor donk, mo pa trouv okenn rezon ki nou, antan ki enn individi, nou bizin fer sakrifis, alor ki bann kapitalis pe amize, manze, bwar, e zot pe profit lor nou latet. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.